Chỉ sợ không có tiền thôi ạ, có tiền thì có tất. Hello các bạn nha, mình đang ở trong đám